وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maarenmu Alla ti yen dang fallen ŋa do faren maxa salle. Xarsa wo jokin do dars ke ya batte. Axini ŋa dars be joppa ya gen xo kitabu Riyadus Salihin. Lenki wo ga hadise be xaranŋa. Ken ni ya hadise ke be sahabi ŋa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. A ga da hadise ke raga na filla faren maxa. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. Nanti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a jaabi nanti Allah subhanahu wa ta'ala a wo kitten lagana ga boyini wuron haqetin ŋa, kudo soro be ni gar gol burende ber kiyen ŋa, i ga tubun moxon be Allah ga yanpani maxa. Ken moxo yimsana yani, yillen ga na kire xada Allah subhanahu wa ta'ala ni kitten lagana boyi, kudo soro be ni gu Allah kutana, i xa ga tubin moxon be Allah ga yanpani maxa. Kemen kallangutte gan ken ŋa la hala kota o kota. Wuron ga na ro a ni kitten boyi kudo, soro be ni kira Allah kutana, i na tubi a na yanpi maxa. Kiyen ga na ro xa, yillen ga na kire xa ni kitten boyi kudo, soro be ni xa wuya Allah kutana, i ga tubi na ga yanpani maxa. A ti Allah subhanahu wa ta'ala ni kundunya, ma kiyen ga na sage yingini, ti ken xenna. Wo su nanti kiyen bakti, kin bakkanya. Yo xa, a fini ga na ri ga na lanke si ga na fininke. Kiyen ga na sage keta, a sage yingini ti, kin xenna ya ke haqati, tubun polla kuntexe. Ken bire, sere be ga na xar tubiya, tubun ta fosona. Tubun ta foso. Woyrina ko nanti tubu haqati ɲan dang. Haqati yogo du, haqati xere xerante ɲan, bi mana sere su ga du haqati ɲan dang, Allah ga tubin. Bo haqati ken du, a susuwa lon ke haqati ken noxo, ken ga na dangi ta tubu, sere wo sere su tubun ta xere gen. Woyrin danga susu xamma. Ken bire, wona yille kat falle, hadise ke, tuwanu ngeri, hadise ke, i geri sharh moxon be, i geri fawaid ni benu ko, woni su ko bane bane. Awalan, hadise ke a ti, إن الله يبسط يده بالليل. A ti Allah subhanahu wa ta'ala a wi kitten lagana ga boyini. Ar man xa septindi Allah dang yere, ar septindi Allah dang nanti Allah subhanahu wa ta'ala kitten ŋa yi. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala kitten ŋa yi. Na toxo ti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ya digame fegeni ke. Hadise ke xa sahante ɲa ni, a faga Sahih Muslima. Wo su ga tu moxo be nanti, Quran dang falle, kitabu filli be ni ga no, i ga n cahanti kitaben cu su, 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 ken Bukhari, a do Muslima. Ken ku ŋa digamente do hadise ke sahanta xun batte. Allah subhanahu wa ta'ala kitten ŋa yi, faren ŋa ar ke ɲa septin dang. Ken bire tuwanu na ri nanti, tawhidi ŋa taxandi jon katti, taxandu sikkiya. Taxandi fanan manne xa, na Allah subhanahu wa ta'ala bana lemma xuti Allah gollu. Allah an tagandindini, a an arjaxendindini, a an kerindindini, a an birandindini. Ke an taxandi fana. Non fillande ke, wo ku komo wona Allah bana lemma xuti wo gollu. Bi mana, nga sallu be ni deberni, ni sallu ku deberni ya khalisan li wajhillah. Ni deberni Allah subhanahu wa ta'ala yeso mbana murunde ma. Ni deberi kudo na toxo kiti, mana jammu kiti, mana dawla kiti, mana daraja kita. Ken taxandi fillande. Taxandi sikkande ke, na Allah subhanahu wa ta'ala raga na bana lemmaxu ti toxoni, a di maxan kutuni. Ke kundu noxun be a ga ti kitten ŋa Allah subhanahu wa ta'ala danga a ron ke sikke taxandi sikkandi ya noxo. I na ti, التوحيد بالأسماء والصفات. توحيد الله بأسمائه وصفاته. Ken bire, an ti tel wada ŋa waga maxan kuto dammen kata Allah subhanahu wa ta'ala, a fes ke be Allah subhanahu wa ta'ala yim ger septin dudan Qur'an noxo, ma ken ŋa nte faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, ar maxan kuto karaga ar septindi, Allah subhanahu wa ta'ala danga hadisen noxo. Ken ku ŋa, biran ŋa maxan kuto ke septi Qur'ane ya, ma septi hadis sebentu, hadis sahanto ya, o ku xanan ka wonan tongondi teyya. Nan tongondi nanti Allah subhanahu wa ta'ala kitten ŋa yi. Yo xa kiyalli katoy. Won nanti Allah subhanahu wa ta'ala kitten ŋa yi. Won ka won dan xara xo nanti ليس كمثله شيء. A do Allah subhanahu wa ta'ala do fofo nta ban. Mukana yan, Sami'un Alim mukana tuwana yan. Wonti tini nanti, wona ɲaxe nanti Allah subhanahu wa ta'ala kittunga wo moxo be ki Allah subhanahu wa ta'ala xa kitten kunduya. La wallah, wonti ken deberni. Bi mana sorolli, soron fillowa, soron jomu sikiyani, fu be ga xo ke tawhidi kara. Jomo yogo yinongo, kulli i na kerindi. Nanti la, wo max maxan kuto su dambe kata Allah subhanahu wa ta'ala. Yani, sel gana xar sebti Qur'an noxo nanti kitten ŋa Allah, ma sebti hadise noxo nanti kitten ŋa Allah, wonan ka wona kitte ke be ga no wona feseri, feserindiya, a ga ɲan xo kitte, parce que wona ti kitte, soron famu nanti, kitte be ga hari muro mu ken kitte me yan Allah subhanahu wa ta'ala. Ken ku ŋa, an na kunni i tafsirin noxo ŋa, in kitte ke raga ni ga ta'wilin. Na mana tan riyak feti, kitte xo soron ga famu moxo be. Sere su, soninka lemme ya ga na ŋa na mu nanti kitte, kitte ŋa wure ɲane. Yo xay kuntina la, a wure ni ya sembe. Wala ta la kitte ŋa noxo be, a wure ni sembe ɲa. O maxti nanti kitten ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Ku soro ir killen coxi, ir Qur'ane soxi, ir hadisen coxi. Parce que Qur'ane noxo, noxo geb, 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 Allah giri kitten xibaron ko. A ti, يد الله فوق أيديهم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا إلى آخر الآيات. A sebiti hadisi ku noxo, nanti Allah subhanahu wa ta'ala kitten ŋa yi, a sebiti ke moxo bane xani hadisun xa noxo nanti Allah subhanahu wa ta'ala kitten ŋa yi. Yo xa kuti, la, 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 kitten ta Allah subhanahu wa ta'ala, wona ne kariya ta lew. Bo, i na ti kun nan al-mu'attila, bi mana kun ŋa maxan kutoni be ni gari kitaben do sunnan noxo, i ri maxan kutoni ku raga ni raga ni bonondi. Mana ni be ni ga maxan kutoni ku, i ri mana ni ku begeno. Bo soronta ni xayno yat kun nan al-mushabbiha. Kun ŋa kunti na'am kitten ŋa Allah, a kitte ke xan xo ke al hala. A xa ken tuwa xonti ma. Na toxo ti fu be gari, xot xullu ku noxonta, a ri ya nanti kitten ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Yo xa Allah kitten kam moxo xa, am Allah subhanahu wa ta'ala, am ken tuwa xon kin siro su. Bal, ar koy xaya nanti xam maxatu tampindi, xaranta Allah kitte ke, xaranta soran na xonti fotan su ken ti, ليس كمثله شيء. Bi mana Allah do fofo nta ban. An ke xa hadama remme, an ga na xar simme, an kimme ke ta bak duna noxo ke. An kimme ke ta bak duna noxo. Ken bire, fofo su ga duna noxo ke, Allah subhanahu wa ta'ala do fofo su nta ban. Ken ku ŋa, an nan xawa an nan xempeya, nususun xempe noxo be. Bi mana, a sebeti hadise moxo be, faren do sahabe ni ŋa, i sigi dingira ke be an nan xawa an nan ci ken dingira. Faren do sahabin i sikkan dingira xa, i sigiya ta nalli na sebtindi Allah subhanahu wa ta'ala danŋa, nanti Allah subhanahu wa ta'ala kitten ŋa yi. Ken moxo na Allah subhanahu wa ta'ala yaxen ŋa yi. Ken moxo na Allah subhanahu wa ta'ala a sona. Ken moxo Allah subhanahu wa ta'ala ila akhiri. Ay, maxan kutoni gobo ɲani, i ga no ŋo, Allah subhanahu wa ta'ala a mugina, Allah subhanahu wa ta'ala a warina, an fam. Allah subhanahu wa ta'ala a digamuno, woga Qur'an ke be xaran Allah subhanahu wa ta'ala digame ɲana, imman digamu te, ken di tana di tana ŋa i na ti, al asma wa sifat, Allah subhanahu wa ta'ala toxoni ŋa, a da Allah subhanahu wa ta'ala maxan kutoni ŋa. Ken bire, kuri kur toxonu, maxan kutoni ku do toxonu ku i ri bonondi, kuri ku xa xemperandangi, i ri sebtindi, sebtinde pali xemperandangi. I na ti kunda al mushabbiha. Ken bire tonŋunden ke be ahlu sunna wal jamaa, i ga ke be xamma ken ni ya, nanti maxan kuto, maxan kuto, ma toxo, toxo. Allah subhanahu wa ta'ala ga ken toxo raga, na sebtin dudanŋa, o ku xanan ka wara toxo ke ya sebtin Allah subhanahu wa ta'ala danŋa, o na xempuno. Xa na ti toxo ken kam moxo xa. La. Bal o su ga tu moxon be Imam Malik, i ga tirindi admane xa ti ke suwal bida yan, o max ke suwal tirindi. O max ke suwal tirindi. O na kempe ke be, Qur'ane da giri, a do ke be, sunna da giri, o na o se dangini. Ke yani, fayida be ga do hadise ke joppa di mbatte ŋa ga ti, إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala, a ni kitte ɲa raga na ga boyi. Kota wo kota. Wuron ga na ro a na kitte ke raga na boyi. Ku do, soro be ni kira Allah subhanahu wa ta'ala kutana. I ga du sagan kata Allah, Allah ga yampani ma. Ken moxo yillen ga na kira xa, subhanahu wa ta'ala, kallanŋunte ke, a fonnan kiraxu, a da fosonŋuntaxu, a na yille kitte ke boyini. Ku do, an ken be xa, wuro ke mangeri ɲa nga Allah subhanahu wa ta'ala kutana, an ga tubin kata Allah subhanahu wa ta'ala moxo be Allah ga yampana maxa. Ken koyina nanti, Allah subhanahu wa ta'ala n kallanŋunte ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala fosonŋuntaxun xoore ɲa. An ken kome, an kom lampunte. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, amma doro, amma tu qima be ga Allah subhanahu wa ta'ala danŋa, Allah ndi kuta. Kutanden palle, Allah subhanahu wa ta'ala a ga linŋi daga na hal ken noxo bane. A ga linŋi daga na hal, anta fofo su torne. Yo xa kesu, a nan dugundi. Dugundi de ke xa bane fede, a na yille kitten boyin ku do an ga tubin moxon be. An ga na tubi, tubi en palle, an ga fofo su ɲa a na ti yampan maxa. A na ti yampan maxa. Ke su su, Allah subhanahu wa ta'ala fonnan cire ɲa. Bal, a ri hadisin noxo nanti, faren jaabi sallallahu alaihi wasallam, nanti, xakun ŋare muro mu, xakun ɲimtoni, xa ga maxa ɲi soro, xa ga la kutana, xa ga du sagan kata Allah subhanahu wa ta'ala, gam sallan xadenniya. Gam sallan xadini a na ri soro, soro be ni ga la kutana, Allah subhanahu wa ta'ala, a na ri i na tubi Allah na yampi maxa. Janka, bimana seren ga du sagan kata Allah subhanahu wa ta'ala, seren ga ri na ga tubin, ken fuwa ga linŋa Allah subhanahu wa ta'ala imdan. Ken fuwa a ga linŋa Allah subhanahu wa ta'ala danŋa, bal ken Allah subhanahu wa ta'ala kallanŋuntaxu ɲa koyina a do kome lampuntaxu. Bal ken koyina kome be a ga tubin kata Allah, na koyi nanti, kome kertu nanti, janka kemene yinonŋo, kemene be ga ri taga, ken ɲa gan xaw nan beti, ken ɲa gan xaw, a ganta xaw nan kute, futinde ga ni kiti, i ga tangan katte moxon be. O su ga tu moxon be, fu be ga xo futundinde, fu be ga xo Allah xose, fu be ga xo Allah kuti, Allah kutande ŋa, sere wo sere nti ɲe ke ya xan kamma an ga kuten, an ga kisin ken. An ga kisin ken, abadan. Sere su ga du, a ga ɲa alhala so ŋa ɲa ron futundu noxo. A ga ɲa alhala so ŋa ɲa ron futundu noxo. A ga ɲa Allah subhanahu wa ta'ala ga maxa ke folla xewuɲo kane, ken bire wo ɲan kammo xo. A wure niya, o do yangoni ku jofen kata Allah subhanahu wa ta'ala xumbane. An do yangoni kanda jofe kata Allah subhanahu wa ta'ala xumbane. A ga na yagem yampan maxa, ken bire ken alhala, ken alhala buri Allah ga no kisi. Yo xa, a ga nta ɲa Allah subhanahu wa ta'ala fonnan cire ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala n kallanŋunte ɲa. An komo ku taga, a ya ɲinnen komo ku nan xoto komo ku yimini. Allah subhanahu wa ta'ala, a ya ɲinnen an ke ŋa nan xota ɲim ga hinnen duyi moxon be. Lidhalika an ke ŋa xamma, n gol burun deben, ke di moxo su Allah subhanahu wa ta'ala na keme folla xar ke ɲa wuɲan kane, an ga na gol bure be debe, Allah ga du sagan kata Allah subhanahu wa ta'ala moxon be, a ga yampana maxa. Bal, a ri hadisen noxo nanti, لله أشد فرحة بتوبة عبده. Hadise ila akhir hadis. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala a yan cewono, a ga sewonti i komen tubiyen moxon be, ken cewoyan xotu, xadu banu be xa ga na ro gunjuran noxo, xa na da gullate désert noxo, an dan cet fo ndaga, an sulfanda ŋuta an da suro set fo ke xamma. An do set fo ke daga, ken palle set fo ke ri, a bosta ŋa daga. An ta xa no kutu. Keta, an pay gunne ke noxo mangarin keta anga jigaran kuti nanti lanta ke set fo ke lanta xa wallew. An ya xa sere wo sere su xa, ken bire keta ngandan xana ko yum nanti kallenga, a dallamu larin bana. A dallamu larin bana, parce que jin tammaxa, yiganden tammaxa, xar bana sun tammaxa. Ken bire, biranga, ken bire, an daga soxi temure, anti, a ga na ɲa moxo su ndu na coxi tege wure, na kar sira mullu ŋure. A ga sax sira mullu ku wure, non do non ta set fo ke ri siga a xamma. A ga set fo ke wori, a ra xarbu la, xarbu kuragande noxo ŋa, a ga so, a ta Allah ɲanin kome ŋa, n ke a nan kama. Soye maxan. A ta Allah, an ɲanin kome, أنت عبدي وأنا ربك. Allah ti ke kome sowo moxon be, i ke Allah yan cewona nan xoto ke kome, biranga kome ŋa na tuubi kati ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ken bire an kati golle wo golle si deberni. Ken kati golle wo golle, ken golle ntayi, tuubu ŋa nta xatarni. Ken golle si dudu. Fil kape an golluncu kananko. O suga to moxon be. Fil kape ŋa, an golluncu su fo bire, golle be an ga na kara xamma ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala geti, ken ke, digami min te inti yampana maxa, antel dume yimben xa xamen, fil kapen po xore. Yo xa sedi moxo su, an ga na du sakat Allah subhanahu wa ta'ala, haqqatu wo haqqatu su, Allah yampana maxar bana. Allah subhanahu wa ta'ala, ay mali na ga komen laga ga jigini ni katinema. Na komen laga na jigini katinema nanti, maxkawa, a gar ɲanger gol buru be ne debe ganni, maxkawa kun gollu. Ken katinan golle wo golle, a katinan digamu ya ba, xar gana yi sere be an yonki ɲa bagandi. Yang bur xoro be ni gano, fu be ga xo yonki mbakke, fu be ga xo korte, a do debernde, fu be ga xo a toxon kati fil kapen, a di tanandi tananga, an ga fofo deberi. Golle ya geni, a xore ɲa geni, yang bure ɲa geni, Allah subhanahu wa ta'ala tangana tuubi ta, yampana maxar bana. A ga na tuubi ba, yampana maxar bana. Ken sigi, duna sike ke da kere naxa kota wo kota Allah subhanahu wa ta'ala kundwa. Wuron ga na rota, a ni kitte boy. A ni kitte boy, kudo, ko xan an kira Allah kutana, an na ra an da tuubi, a na yampan maxa. Ken moxo xani, yillen ga na kere xa, ken ŋa la hala xan. Balari hadis noxon ŋa, nanti, kota wo kota su xa wuron legeren xa fa, Allah subhanahu wa ta'ala wuyan xan magari kampete kebe ga ɲiyen bat. An manne kon. An mu kay ko mondanga, ko ni xilina ɲumi. Ko ni xafir gesini ne yampan maxa. Ko ni tirini hajuna tugandang. Ken kota wo kota Allah subhanahu wa ta'ala ga ke deber. Kota wo kota wuron legere, Allah subhanahu wa ta'ala n kiɲa deber. Lidhalika tuwanu ŋa irxal nanti sere be ga na nafila ga maxa, wurun nafila, an na war ma wuron legere, sel ga na sere be Allah ga gilli. Sel ga na sere be Allah ga gilli, an na war ken haqqatiya. Ke haqqati Allah subhanahu wa ta'ala yimmallini, a na gangundi nanti komondanga, kan kome xani i ɲaga i nanku kebe ga lingandang. Kan kome xani kedo, kedo, kedo ke, an gar fo so tinna Allah subhanahu wa ta'ala ɲanandanga. Yo xa ganta ya wo sugatu moxon be, sere ɲogo an duwanga yogo duwanga, an ken tetu de, xeerin tandangane, yo xalla na wo sa ɲanandang. Ma ken gantey, xo a giri hadisin moxo me nanti, wo ga na duwa fini ku sikkiyan, wontu kumeni abadan. Maxa sim nanti, ŋi kiran duwanga, ŋi wuyin duwanga, Allah ɲagan, Allah ntin cogo ɲani ndanga, la wallah. An ken tetu, Allah subhanahu wa ta'ala andu. Ken tigi, Allah ɲa xeeringen kebe, Allah na ken ɲa. Fini ku sikkiyan. Parce que ari hadise nanti Allah subhanahu wa ta'ala aw yagunu, biranga ko me ngeni kitum pilli wut katay, a ga kitu ku pilli walla, i ga yan xani duwa, i dur duru, abadan. Allah subhanahu wa ta'ala nan kalla wut kendang. Innama, fini ku sikkiyan, imma ngara Allah subhanahu wa ta'ala ɲa kebe, a na ɲa ngandang. Gel duna. Ma ken gantey, arni musib xoro an Allah subhanahu wa ta'ala gel rokut nanti ken nan xawa nan kit duna, ku duwa wuna bartando musibo kena. An ke tetu. Ku duwa wuna bartando musibo ke naxa, an na kisi ke musibo nta xan kitan. Ma ken gantey, Allah na duwawu ku taxun nan danga lahar kota, an ga na kun duwawu wori, an na neti nan danga duwangi su debe duna noxo ke Allah ga ni taxun, an dang xo lenki ke kota. Ken bire, hadise ke seben tuube ɲa xamma, nanti, wonan tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala kiyenga, wonan tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala wuronga, bal farenga sallallahu alaihi wasallam ati wona, ati yumutoni ndang mani, xa tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, xana dusa kata Allah, ike Muhammad, kiyen noxonga, i tuubin kata Allah, i ga Allah xafir gesin futugan pun kemeta. Farenga sallallahu alaihi wasallam. Nanti kiyen noxo, ki bane ande, i ga tuubin kata Allah, i tabi an pun kemeta. Axa ko xan faren. Ko xan fare sallallahu alaihi wasallam. Wodu banu mbiyan ba. La wallah. Bal, a wutu xa nanti, Alla yampi maxa i gere fube deberi. A di ga ro fube deberi. Yo xa ken di moxo su, kota o kota, a ti tubin kata Alla fube ga n pun kemeta. Faren ŋa ar ke su su deberi ya kudo na xa xaranŋundi. Na yumtoni ya xaranŋundi, xa ga n xaw xanan bire moxon be, xa da Alla subhanahu wa ta'ala naxa. Wo su ga tu moxon be bire ke alhali filliyan, wo duru me naxa, wo ga me goli le maxun moxon be, wo nan xaw na ken bire tuwa. Ken moxo xa no, wo ga Alla subhanahu wa ta'ala goli le maxun moxon be, wo nan xaw na ken bire alhala xa tuwa. Wo nan xaw na ken bire alhala xa, wo na tuwa. Faren paga wo xaranŋundi ken ŋa alhala sasa, kiyen noxon ŋa, sahabinin ko nanti, ari hadisin tan nan sahabinin ti kiyen noxo, i ra konten do faren batte, a ga tini astaghfirullah, a ga ti atubu ilayhi, fube ga n pun kemeta. Ari hadisin noxo ayin kiti nanti, xa tubi kat Alla, kiyen noxo ke Muhammad, i wudu sagan kata Alla, i ga tubin, fube ga n pun kemeta. Fube ga n pun kemeta. Ken bire, komen nan xawana ke kefu, duwa maxa. Ken kun ŋa, hadise ke legere ŋa ga ti, حتى تطلع الشمس من مغربها. Nanti Alla toxo alhala kota o kota. A gi kiten boyin kudo komo ŋa tubin moxon be, ma kiyen ga laga, a ga sage yingin ti kin xannan haqqati be. Ken bire, ken koyin way nanti janka tubun ŋa haqqati yani. Tuwanu nati haqqati ni filliyan tubu. Haqqati xerexerenten ŋa yi, bi mana sere wo sere su ga do haqqati yana ndanga, Alla ga tubin kata Alla, ke haqqati ga na dangi, an ken duro haqqati Alla tubin, Alla du sagan kata Alla. Haqqati tan xaye, ke haqqati ŋa na duna mu mantiyan, sere suran ta tubin kata Alla, an ga na xar tubi, an tubin fo suro. Haqqati fana ken manne xa, kome wo kome, gilla n gira Alla subhanahu wa ta'ala kuta haqqatin be, ma yonkin bakke ŋallan, Alla yi tubin. Yo xa yonkini ŋa na ri segi, i ga jotan xore ke haqqati be, ما لم يغرغر, ken bire ke tanke tubin ta xandan. Ken bire ke tanke tubin ta xandan. Bi mana, Alla wu tubun ma kallen ŋallan haqqati be. Kallen ŋallan haqqati be, ma xawar xa ma, an yonkini ŋa na i bak haqqati be. Bi mana ma, an yonkini ŋa na jofe, an xurun gurbu be haqqati be, ke haqqati ke tanke, faren jabi sallallahu alaihi wasallam nanti, a ga na xar tubiya, a tubun ta fo suro. لذلك ari Qur'an nanti, ليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Allah subhanahu wa ta'ala ke ɲa ko a ti, tubu ti yommun danga, yommu ku be ni ga gol bure ɲa golin. I ga gol bure ɲa golin, to ken goli, ken gol bure ya xamanga, ma kallen ŋa na ri haqqati me nanti, Allah wo tubi sasa. Allah tala. Ku soro kun tubun ti dan. Tubun ti dan. Tubun ko ne xaran. إنما التوبة للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب. Allah subhanahu wa ta'ala tubun ko waran. A ti tubun yommu ko waran, yommu ku be ni ga la kutana. I ga gol buron gollen deber, wala kini deber kam moxo xa, tuwan bila ko xamman. Tuwan bila ko xammani, ken palle xa i ga na tu nanti i ga ni golle ke be xamma gol bure yan, non dono yan mene i ga sagen kata Allah subhanahu wa ta'ala. من قريب. At non dono yan. Gol bure ke tunke yana i na dusa kata Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que sere ŋa na tenku Allah yangan katan karan yani, an ga tubu ke ragana, an ga latondin. An ga tubu ke ragana, an ga latondin. Axa, gerem jigaxu ŋa a tagamanke ɲa segen ke. Gerem jigaxu ŋa a tagamanke ɲa segen ke. Parce que i ga ko moxo be yang buru ŋa in me a xilli. Nan toxo yang buren kamma ŋa, a ni me fune ɲa xila, a ni me fune ɲa xila, an ken kamma ŋa, ken bire setan dina, a na yang bure ke ragana yamba ɲa xon kane ŋa, an tax tonŋu wala Allah tax sagen katampalle. Ken bire, wulli nten ko xa, kebe, a ga na Allah subhanahu wa ta'ala, a ga na kuta, a ga na Allah subhanahu wa ta'ala xosande beri, a ga na i tuwambila xu xamma gen. Biran a tuwa xu ngirei, non do na na dusa kata Allah subhanahu wa ta'ala. A ta Allah subhanahu wa ta'ala dan, a na ɲampi maxa tubi kata Allah. Inta xillen kate. Ken bire, sere su ga du ke wandanga, na to angara yango ke bire haqqati kebe. Ma, an yonkin bakke ngalli haqqati kebe, Allah tubin kata Allah subhanahu wa ta'ala. Na toxti, an yonkin mujo tan Qur'an. Ke wu sere wo sere su dan. Bi mana, an yonkini ŋa na jofe an xoren ŋa, an ɲa tubi haqqati nan ɲeme. Yo xa soron kutun kun tubi haqqati ŋa ay findu. Ken kun ŋa haqqati xerexerente yani ke, haqqati logunten xayno ŋo, haqqati logunte ke ken kan xa, ken ɲa fegen ke hadise ke ger ko a ga ti, حتى تطلع الشمس من مغربها. Ma kiyen ngalli. Ken bire, haqqet logunte ke, a xa ɲeme, a ɲemen kan haqqet xa biren ŋa, kiyen ga na sage yingin ti kin xenna ŋa, ken bire, Allah subhanahu wa ta'ala nta sere wo sere su tubu lagana, haqqetin fu be ga do tubu haqqeti, aw ando kiyanu. Ken pallen ŋa, wonari kati tubun kiten manne xa, to anonti wajibi ɲan kome wo kome su xamma ŋa, an gira Allah subhanahu wa ta'ala xosen ɲa deberi, an gira Allah subhanahu wa ta'ala kuta, kutanden pallen ŋa, an nan tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, xo gira ko moxon be, ayu ngob gob gobo nan, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Nanti wonan tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, wajibi ɲani, wonan tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, biren ŋa, a ga bange wo danŋa nanti wo ga ɲi kebe xamma ŋa, fo wa ni anti gem Allah subhanahu wa ta'ala. Ken bire haqqetin tame bakka, tuwano ŋa, tubu ŋa ir sartunu ɲa sokunda xamma ŋa, tubu ŋa ir tagamancu ɲa koy wo, tagamancu be ni ga koy wo nanti an tubun pallen ŋa jikke ŋa nanti Allah subhanahu wa ta'ala ran tubu laga, la'alla wona dangi kun xamma jogoye xamma kati, salsiginden ŋa bag. Tubu ŋa sart fana ni manne xa, an ɲa khalisan li wajhillah. An ɲa khalisan li wajhillah, an ga tubi, an tubi ti Allah subhanahu wa ta'ala ban ban ya da. An tubi Allah subhanahu wa ta'ala yeso bana murinde maxa, an tubi ya na dusa kata Allah subhanahu wa ta'ala khalsiya xamma. Khalsiya xamma. Wo su ga tu moxon be, ikhlas ŋa, khalsiya ŋa, ken ŋa sart ɲan gollen cu susu. A ɲa salle ɲa, a ɲa suume ɲa, a tana ŋa, a ga ɲa fofo su, ken sart ɲa, fofo misilmen ken golle, an ga la batte su, ke gante su, an golle ke bononte ɲa. Ken bire tubun xa, ay xo salle, ay xo suume, ay xo i tana di tana ŋa, sharti be ga ken ni ya, an tubu ke ɲa, xalsi Allah subhanahu wa ta'ala xamma, amma xa ɲa, nanti n tubu ya, men ku gollu toxono ŋa, do sorongi konŋu. Do, n ga na ke deberi soron nanti, an xa na an punke, an xa me kun, an xa me modi lemme, an xa me xarallem, an xa me maîtresse xarallem, ken di tana di tana ŋa soron ga dugamu beni konŋo, kun digamu na ɲa sababu, i na ɲontu kati ɲonkiye, ximma ɲa sababu, an ga, i na ɲonka tubiye, ximma ɲa sababu, an ga tubin. Bimana, digamu kura ɲa sababu, an na golli yogo di toxono, yo xa, an ga na i tubin kata Allah kenke, a ɲa xalsi nanti n tubu ken di deberi, nga Allah subhanahu wa ta'ala bana yeso mur, ma deberi kudo i nanti, kata xasa samma, alhamdulillah, al halan ciro, a ga ɲi ku bataran gollu beni sasar, gollu ku su toxono ŋo, a xamene, a sage ke al hala, maxa ku susu, maxa ku susu terinka, maxa ŋa xelero ku su, maxa toxo mur, maxa jamu mur, maxa xarbani su mur, a ɲa xalsi lillahi subhanahu wa ta'ala, ken bire Allah nan tubu kuraga, tubu ku an ni nafa ŋor duna a do lahara. Sharti fillandini manne xa, an ga tubi bakka, golle kebe, gollu bure kebe, Allah xosengeni, Allah di farenga, i xosegeni, an na kokte bak golle ke, an na golle ke raga, an na toxono law, an tax sagen bakke, an tax sagen kat golle ke. Ke an sharti fillande. Bimana, fu be ga koyini woyi nanti sangana fetanga, an ga koy be an sobe ɲa, ken niya, an ga ɲi golle kebe xamma, Allah xose ɲa gena, an ga tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, golle ke an na toxono, masalan, an ɲi tel dummuniya, an ɲi tel matandi berniya, ban taxa tu keta, an ga ɲi tel kungollu be, an ga tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala nanti, Allah n tubi katanga yampi maxa, ken golle, an tax sagen katayin. Golle gani walla lew, an ga na mo nanti dummun ken kan nan ken na an palle ko an na tan kat kin bakka. Ken moxo ani, an ta xillen kat golle ke lew, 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 ken shartiya a ga koyini woy. Man ni ci parce que a ga ni an tan tubi. N tubi, golle ke be o ga tan nan tubi bakka an finna xamma. N tubi, an fin telle, misikini nga ketini moxon be. An tubi, an fin misikini ten kanan kan noxo. An tubi, a toxon xat gol buru be nan ke tan tubi, an fin kun gol buru deben. Ken bere ken koyini woy nanti, sangana ɲana. Sangana ɲana, an katne siru sangana ɲana. Sobe sere fetan. Parce que sere be gen sobe, tongunte geni, a ga tongu golle xamma nga, a ga na tu tubi bak golle ke be xamma nan xawna golle ke toxono nga. Sel gana yi jarbe ngana fungo sere be, an gille kat golle ke be, golle ke xadi, yo xa xarsa maxlampu, yille tubin kat Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que ari hadise nga, Allah subhanahu wa ta'ala im gatini, i kome nga, ar gol buren deberi, ar tu nan kemne ya ga yampani maxa, tubi kati, i yamp maxa. Kome kena ille katin ken gol bure xadi, a na ille tubini, ken moxo bane, Allah nati kome ke a wutu nanti kemne yi, i gana gol buren deberi, i gana tubi kati a ga yampani maxa, a tubi, i yamp maxa. Yo xa ke wure fet nanti, an na fiɲa sangantan xibare, kota wo kota gol bure be an ga xamma, an na deber lenki wuro, an na tubi, ille ngana kira, an na deber, an na tubi, ken sangeɲa. Ken sangeɲa. Ken bire, an ga na tubi, ken golle an nan xawa na toxono ŋa lew, an na lato ba golle ke, sart sikande be ga no xa ken niya an na nimis. An na nimisa ŋa ken golle deberi. Ken katiɲan golle su. An ga tuubiya, tuube ke kudo tuubu ke na tuubu raganto. O ga jikki nanti Allah subhanahu wa ta'ala wan tuubu ku ragana, man na nimisiya. Man na nimisiya ŋa ke golle deberi. An ti ɲaana nanti an tuubi, masalan, o su ga tu moxon be, xasatan lemnaxu haqqati ŋa, sere ɲi golle gebe deberi, a na ɲi kun gollu ndi gem Allah subhanahu wa ta'ala, bo sasa an tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, an kun gollu wara, yo xa, kun gollu an xusiya ɲa maslan pini, a do soyindi fini, a do xilfete fini, bo ken problème ɲa. Ma wona haqile toxo duwa. Parce que a ga ɲa ŋa nimisi, sere ŋa na nimisi fube, an ta xamuli ga ken ɲi muki toron. An ga na nimisi fube, an ta xamula ŋa ken ɲi mukan toron. Yo xa an nimisi, an yillen taxon ken golle a ɲi me ɲan maslan pi, kudo soron na soy, an yim na soya xa ma xa na xa kitun ketime, nimisi fet ken. Ken koyini way nanti, tuubu ke, fo a na ga nene ŋa, an tan condemme. Fo a na ga nene, an tan condemme. Sele ga na ŋa tuubi ti Allah subhanahu wa ta'ala, tonŋu tonŋu tuubi yesu, kembre, an nan xawo, an na nimisiya, nimisiye fo xote, an ger ku gollu deber moxom, an ger ku gollu deber fube xamma. Ken nan fallen ŋa, an na yilerin, an nan naxane ɲotu. An nan naxane ɲotu, an na fanqe. Nan tan tax sagen kat ken golle, abadan. Ma duna gangi. Nan tan tax sagen kat ken golle, abadan, ken kat ɲan fofo. I kat ɲan fofo ɲan, ntax sagen kat ken golle. Ken bire sere ŋa na tuubi, an nan xawa na haqile toxo fini yogoni. Haqati ɲogo, an ga na tuubi, an nan xawa na lato bak dingiro be na ŋa Alla kutan, kuran na wose sagen katta, kun dingiro. A ga na yi kun, Alla n kute ŋa tin kun dingiro wa. Haqati ɲogo an ga na tuubi, tara lommo yogoni do an nan xawa ni toxono ŋa. An nan xawa na kun tara lommo toxono ŋa, xar ga na yandi ga saxen pabe ɲa. Xar ga na yandi ga saxen pabe ɲa, bira ŋa an ga na tu nanti, nin do ku tara lommo toxo do me su, lanta ke Alla n kute wala. Lanta ke Alla n kute wala. Parce que tuubu ke ranti timmene, na toxti, an tuubi an yillen sagen kat golle ke. Ma, an tuubi kunda, xa ɲi mi, an kunduwa, bo, ke tan ke a ga na ya moxon be, sasa ke wasi ke woy do xabate, xa ga na tu moxon be, la wallah. Tuubi fet ke. An ga na tuubi ke, man na tefan conde me ɲa, an na naxane ɲotu, an na fanqe, nanti ko ke golle ken ba, yerdo duna ga gille, ntax sagen kat ke golle. Yerdo duna ga gille, ntax sagen kat ke golle. Axa Alla xa, a ga na tonŋunta xuntu i kome fofo, ken kat ɲan fofo ade. A ga na tonŋunta xuntu i kome ŋa ti fofo, an kome ke deman kon golle ya. An kome ke, an deman golle ke ya, golle ke ya xe bak xamen. Ken bire xarsa, xibare ke, an ɲa xibaren tuubi ke, an ɲan tuubin kata Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que Allah hammintan tuubu ke maxa, Allah hammintan betiye maxa, Allah hammintan ŋallan kutiye maxa. Tuubu ke, a na fanga duna do laxaran kataɲa. Ken bire, an ɲi sasa, an ŋa, an ɲi ma fay tonŋunta xun dudanŋa. Parce que, sel ga na ya, an ga na ya tuubu ke, an ga ko tan ne, a ga tan condi, man nan duwa goto, am sere wo sere su goto. Am sere wo sere su goto. Am sere wo sere su goto. Ken bire, ma wona xanu ya yetu, wona fanke, ken bire Allah subhanahu wa ta'ala, a na kefi way. Allah subhanahu wa ta'ala ke ɲa ko nan soro be ni duru xoto ke killenŋa, soro be ni duru xoto, لنهدينهم سبلنا. Soro be ni ga na duru xoto, Allah ti migiri kanda kati i kille. Ken bire Allah man xa muran, Allah ken ti bana muran, an xa na duru xoto ta. Duru xoto, an ga tuubi bak fube xamma. Fofo a ɲi muga tu nanti fo a na ganta xawa. Sere ɲa ger kaba, fare ɲa ger kaba. Ma ken ŋa nte xar sara xo yim golle a te. Duru xoto, an na toxono ŋo, an na yille sulfandani ŋutu, a do surmaru be ni raga, Allah to nin ba golle ke. Xo nger ko moxon be dingira ɲa geni, golle ke, Allah n kute ke do dingira ke ga yetini me ya, dingira ke toxono ŋo. A gori, ta lemu ɲa geni, i do Allah n kute ke ga ɲami me no xo ɲa, i toxono ŋo. Ken bire Allah ga na tonŋunta xuntu an golle ke su, bi iznillah, Allah na ndemana, an tax sagen kati ken gol bure abadan. File gere be ga no, ken ni an na dume, tuube ke, a xamma ŋa, hakkati ŋa, a commencé a ga wara gana, tuwano ŋa, ir tagmancu a koy woy, tagmancu be ni ga koy, kome ŋa, an ga na tuubi kati, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga kono nanti, an tuubinu ku, i rege, tagmancu ku gobo ɲan kunu, wona bano bano sugandi. I tagmancu fanan kam manne xa, ken ni ya, biran an ga tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, an ga la hala tuubun pallen ŋa, A na foso ŋa la hala tubu, katanga tubi. An ga la hala tubun palle, ken nan xawo nan poso, an ga la hala ŋa katanga tubi. An ga na duɲi ken ga la hala su, an na nimisi wese, nanti Allah subhanahu wa ta'ala, a ran tubu laga, Allah subhanahu wa ta'ala, a yan ban maxa, a ɲangoni ŋa. Ken moxo baane xani, sel ga na ɲi, an tubun palle, a ɲi mi yaxe ŋa yi nanti, an ga la halan paga tallan bonna. Ken bire ken alhala bure ɲa koy. Parce que geremu jigaxu ŋa a tagumancu yogoni ya tegenu. A wure niya, an dan ko tubu, Allah subhanahu wa ta'ala hammi sunti. Ken bire an nan xawa nan sage kati duwa, an na du korosi, an yimna tirindundu yogoni tirindu du. Man nan cigi, ŋa la hala ke, a ga tallan bonno. Yalla huma ŋo mi tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ma tuwanu ŋa fu be ko nanti Allah subhanahu wa ta'ala, kome ŋa na tubi katay, a tubin kome ke maxa, a yampanu kome ke maxa, ma ke ɲan gare. A xanŋu nanti ke ke pet gare, Quran dale ɲani, faren jabu ɲani. Ken bire xarsa an nan xawna duwa tuxuma. Nanti erreur be ga no ŋo, a ni ɲa. Ken ku ŋa sage kati wagar sartunu ku beni ku. Wagar sartunu ku beni ku nanti, parce que sartu ŋuren manne xa, fofo i ga na sarti ɲaana, a wuren niya, sarti ke ga na bante ta ken po a na xinti a na timme. Masalan, sallen sa sawa joganati, saljinŋa, sarti ɲan salle. A wuren an ga na salli saljiga, an ga na salli saljiga, an ta ŋa sallen bononti ɲa, ma ke ɲa fe. Yo, ken moxo xa an tubu ke. A wuren niya, wo giri sartunu ku beni ku. An ga na tubi, kun sartunu du bani be ga na manke bakkan tubu ke, ta an tubu ke bononti ɲa. An tubu ke bononte yan. Ken bire, an nan xawa, an nan cage kata falle ya. An na sage kata falle, an na du korosi, an ɲimna du turindi, man nin cigi, nga tubin kata Allah subhanahu wa ta'ala, yo xa, nga na tubi bak golle su xumene ɲillen ken golle ya deber. Nga na tu golle su Allah ntubi, ntak sagen kat ken golle, ɲillen ken golle ya deber. Ken bire, an na tu nanti, an paga duwa xaruna, malla xaru de. Parce que tubu ke, fo a da ga tere nan nenen kamma, yo xantan conde me, kebe kan conde me nga tananya. Kebe kan conde me nga, a tananya. Ken bire, wona du kuro siri, wo ga na tubi haqqet su, wona xawa, wona taxa, wo yimna romar kandi, wona fay. Naam, ntubi ken kota. Ma xas dangi te ken tubi bakke ke alhala. Ma ntubi kat ke do ke, sasa ngal hala ken kam moxo. Seli nga na ɲi nanti ngal hala ke sirwasu. A foso nan xoto alhala fana ke su. Masalan, ni ya meɲi sallin, ma meɲi sallin callin haqqati, min meɲi tel misire, sasa lin tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala nanti, kun futunu ɲagari, a gari ɲagarin kita, ken bire, inshallah, an na ngal halan pa ken palle. Sel gana ni sage sallin, xosoro nga sallin moxo me, an tel misidu, ken bire ngal halan cirowa. Yo xa sel gana ni, an ɲa nga salle ke a lela ni, xa sasa an taxa sallin xa, ken bire ken ke ngal hala bure ɲani, gerim jiga kun tagman ke ɲani, Allah ganna wo kise, an nan xawa, an na duwa tirindi. Filande be ga non xa, an tubu ke falle nga xarsa kunu ɲana cendomo. An kunun te ɲani. An kunun te ɲani, nanti yal humma walla din tubu kurak, ma min tubu kurak. Nanti yangan xata kebe, a gir ɲi nger debari yatan. Yal humma ngo xummene ngitel kisa yanga, golbure kebe nger debari yatan. Yal humma ngo xummene ngitel kisa yangan xata, min tel kisi. Komen nan xawa nan bire ke alhala. Yani abadan, bire wo bire su, kini ɲana sondom. Parce que an ga seren wara ga tenku Allah yangan xatan karancu, ken kama nga germi jiga ku nga atag man cego a fegen ke. فلا يأمن مكر الله أبدا. Allah subhanahu wa ta'ala, wo mu xawa nan tenku, Allah subhanahu wa ta'ala yangan xatan ka. Ken bire, an nan xaw tubu ke falle nga haqqet wo haqqet su, an jikke nga nanti Allah subhanahu wa ta'ala yampana maxa yo xa kendi moxo su, keni yu xawan condo mun nanti, a arni ke de, tugun na xu haqqet yan ba, ma kendi tana yan ba, ndi ku gol buru de bere. Ken bire, Allah gana dagil lanti ku gollu sa sawa. Ni man ko, o sugatu moxo be hadis gilu nga, komo ngana me yi xombene, i gana da kati anne muñumu nga, nanti anne muñumu nga, nda xanjo dalla no. Banu sun manne ko. Banu sun lo ju nya ko. I gana ri Ibrahima nati, a i kedi dem gar bane ko duna. Ken bire ga daga, i ga daga katalla ga ta angir gare kebe ko, anta kam moxo. Ken bire ata xaddangi ke xambi ke maxa. Sere sugo, di ga daga kat Musa, a nati, i dem sere kerni futundinde, Allah gana daga tini ni man ko. Axa kun annabi ɲimmuɲa, dan kana kun kayi maxa nanti Allah yampi maxa. Yo xa kendi moxo su, duna yi mo dangi duna, o faga la hara xa kendi moxo su, kini ɲa fagi sondo mo i ga kanna, nanti Allah maxa daga raga do, ke yang bane. Ken bire an ken xa kom lampunte, annabi ɲimme fetanga, fotan su fetanga, kome anangata, kam moxo anga tenkunu nanti, Alla wo kisini, Alla yangan xatanga. Ken bire ken tagmanci fillandi ya, tagmanci sikkandi ŋen fube, ken tagmanci fillandi, tagmanci sikkandi ŋen fo, ken niya, daiman wa abada, a maxlato bakkancon de menga, nanti, an gar gol buru ku be ni deber xarsa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ra yirina lagti, an xo haqatinga a giriya, ken bire wana digamenga, wana xempendi. Aywa. Ken bire, tuwano ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga ni nema, i ri bangandi o da ŋa, nanti, tubu ŋen kebe, a do tubu ŋa, haqati be ga tubu nda ŋa, a do tubu ŋa, sartunu be ni ga tubu nda ŋa, a do tubu ŋa, tagmancu be ni ga koyini komen ŋa nanti, an tubu ŋa Allah subhanahu wa ta'ala a ri raga, ken bire a toxo komen da ŋa manne xa, bire ŋa an ger tu nanti, an bire ke noxo, Allah nti kisin futundundu, Allah nti kisin Allah nkutuyun ŋa, Allah nti kisin kendi tanandi tana ŋa, an nan xawa, an na tubun ke ɲa dudan xo sulfanda, a gan kara, an na tubu ɲa dudan xo, yigande an ga yigen moxon be, an na tubu ɲa dudan xo, min fo awre na tubun ken nan xawa ɲa hadamar men kara ɲa kiyen do wuro, a ga du sagan kata Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyen do wuro, a ga du sagan kata Allah subhanahu wa ta'ala, an te tu, i ga fube debere, ahyanan seren gol bure ɲim debere, a na yan ta xala. Manga xala ɲim, yo xa, daiman an na xo nan tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. Faren do xaranŋundi kiya, ay bire ɲa kiya xa ma kallen garini kotan be, kota wo kota tubin kata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala xo a giri hadise ke moxon be kota wo kota. Manen ci a ra nti ɲaana ba sine taban, mangu ke ma taban, ma haqqat, ma sino tammi su taban, la. Yo xa Allah fo nan cira xunŋa, a da kallangun ta xunŋa, a ri ɲa kam moxo xa, kota wo kota. Yillen ga na kereta, a ni kitten boyi, koni xan tubin. Soro be ni xa ki, xa guya Allah kutana. Xa tubi, na ya xa ma xa ger golle su debere. Ken moxo bane xani, yillen ga na kere, a ni kitten boyi. Soro be ni xa ger wuro muma ci sunya xa ga Allah subhanahu wa ta'ala kutana, xarin ke Allah kuta, xa kaman nin ke ya xayli katinga xa tubi na ya xa maxa. Fo nan cira xudu a ga ke baka ba. La wallah, fo nan cira xusundu a ga ke baka. Bal, an ga na fayindi katu wo yimnu durun naxa, sere ɲo ga mamu lante attaquer an bugunte miside ke ma duna ga ngiran taxan payi. Ma duna ga ngiran taxan payi. Amma mula an ga na xarta tube da an ga na loxoni. Yo xa Allah subhanahu wa ta'ala kinga fube mul kinne kome nga daiman wa abadan, a na dusa kata Allah subhanahu wa ta'ala, a ni koma xuntu kata Allah subhanahu wa ta'ala, a ni lampunta xuntu kata Allah subhanahu wa ta'ala. Ke Allah nga Allah subhanahu wa ta'ala dan. Ken tiga ger hadise nga nanti, ko be nga gema Allah subhanahu wa ta'ala xiri, a gema gango Allah buta wurenduwa. Aw salla nan buta wurenga, an ga na an ga talla xil. An ga na an ga talla ɲagan. An ga na an ga tanga jun ko ina Allah subhanahu wa ta'ala. Fo nan cira xwani fo nta kamma, kallangun ta xwani fo nta xamma, yo xa a toxuwa wona wo kamantuwa, ko do kamanga. Ken bire, wona bire wullingintaxu duna, wona rak bire wullingintaxu lahara. Na toxti, an ga na tu nanti, an ga gol burun deberi, an ga na tu nanti, an ga fofo su deberi. Yo xa kendi moxo su, an ga na tu nanti, kemine yono ŋo. Ken ne manga ya yiro wantan ken gol buruku. Ken bire ken xa wuɲana ndanga tame xiye, kata Allah subhanahu wa ta'ala nemanga, an ga na du sa kata Allah subhanahu wa ta'ala. Ken bire ke yan cigi hadis gume ke, kitabu gume ke a ger ke hadis ri ta a ger ti babu raja noxo. A ger ti jikkinga a babu noxo. Parce que ko ben nan xawa nan jikkiya sirondi kata Allah subhanahu wa ta'ala haqqatu wa haqqatu. An ga na gol sure be deberi, an jikke soxo Allah subhanahu wa ta'ala maxa nanti Allah, a nan golle ke raga na ri nantu golle ke xammanga. Yo xa ken noxo bane xadde, max tenku xa, nanti Allah yan golle ke, a bononti yan, malla yana lawri na lagti, kendi tananga, ken bire, wona digame ŋari yere, wona Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah ganna leger suɲa woro silami lemmen ci sutanga, Allah ganna wanya soro be ni gana futundi, i ga du sagan kata Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ganna leger suɲa woro silami lemmen ci danga. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم.